Nou avè kanmarad ki sékrétè jénéral a FO, Force Ouvrière, ke nou ka kriyé'y Misyé Bayo. Comment ça va ? Wi, wi, byen bonjou, Michael. Ki nouvèl ? A ben, nou la, nou kontan, nou kontan, nou ka vwè ke sa ka maché paske onlo, onlo travayè, onlo sendika sanblé jòdi-la, on pakèt, on pakèt a moun ke zò rivé a rasanblé jòdi-la. Wi, mé nou té di sa, nou té di, nou té kriyé pèp Gwadloup, di pèp Gwadloup ke fò jòdi-la, sé on jouné istorik pou démontré moun kapasité an nou a mobilizé nou kan i fo, é raplé osi, raplé travayè, raplé pèp Gwadloup, pou di pèp Gwadloup mèsi pou tout solidarité yo mennen pandan omwen 2 zan pou lé travayè sispandi. É jòdi-la ankò yo prézan. Sé on mannyè pou yo dè di ke nou solidè avè travayè ki doubout. É yo prézan avè nou, é nou la avè yo. Antouka, lè ou vwè tousa moun an lari, sa ka pwouvé ke ni pwoblèm an péyi-lasa. Ke ni pwoblèm an péyi-lasa, é lé pwoblèm, nou konnèt rèsponsab-la, en, sé Léta fransé, en. Si Léta fransé vé lagé nou, kay lagé nou, é si i vé foukan, kay foukan, mé nou an kapasité jòdi-la a konprann, a analizé. Paske ou pé pa mandé on moun ki mété'w adan on sitiyasyon èkzékrab dè réglé pwoblèm a'w. Léta fransé, sé i mèt travayè, tout sé travayè-la, sé i mèt yo adan sitiyasyon-la yo yé la, nou pé pa mandé Léta fransé a réglé pwoblèm-la. Donk, sèl biten nou ni a fè, la lutte, la lutte et la lutte. É jistèman, zòt té di sa paske i té rèsèvwa zòt, an ka sonjé, lanné pasé, ki délégé ministéryèl, é zòt té di konsa ke zòt, i di zòt konsa ke i kay travay pou zòt, é zòt té di konsa ke zòt pa ni konfyans adan'y. Wi, nou té raplé'y sa. Misyé Carenco, nou raplé'y sa, nou raplé'y ke nou pa ni konfyans adan'y. É ke sé misyé ka vin fouté nou blag. Dépi nanni-nannan, sé misyé fè yenki sa, fouté nou blag. An 1849, yo di nou sa. Yo di nou ni élèksyon ka vin. Konyéla, ou sé on èt imen, ou pa on bèt ankò, en, ou pa èsklav ankò. Donk, fò ou ay voté. Lè ou kay voté, nou ké vwè an ki jan nou ka endemnizé'w. Mé kanmarad, mé non. Ében, ni dépi 1849 nou ka atann, mé jòdi-la ankò nou ka atann toujou. Nou pé pa atann on mèd dè sé misyé. Nou pé pa atann on mèd dè yo. Antouka, lé pouvwa piblik, lè patwona, fò yo sav ke travayè doubout é nou prézan, nou la an péyi-lasa. Anni éséyé on sèl enstan dè deviné la Gwadloup san sendika. San sendika, sa pa posib. Sé sré lèsklavaj i té ya viré isi. Antouka, nou doubout, nou la, nou pa lagé, nou pa lagé on may. É nou ka vwè sa, nou sav ke Force Ouvrière, éfèktivman, ni onlo, onlo adéran, onlo moun ki ka voté Force Ouvrière. Alò, èske ou pé di nou ki sé lé branch, paske nou ka souvan palé dè diféran branch, l'UTS, tousa, o nivo dè l'UGTG. Mé a Force Ouvrière, zòt ni plizyè branch, ou sé palé nou dè sa, tibwen. Wi, nou sé on sendika entèpwofésyonèl. Sa vé di nou prézan dans les trois versants à la fonction publique, à savoir lopital, Léta é lé téritoryo, é tout gran gwoup dans le privé ki ka ègzisté. Aka Hayot, a Mésyé Brikolaj, toupatou, a EDF, a Orange, a France Télécom, a lapolis, toupatou. Nou prézan. Nou prézan, donk nou sé lapréfèkti, lé kanmarad a lapréfèkti, nou prézan, lé kanmarad a la DEAL, nou prézan toupatou, dan tout administrasyon, a la DAF, nou prézan. É donk, é lé zansényan osi, ou sav, nou ni enpé pami nou la ki ka défilé, nou ni kanmarad a lapréfèkti avè nou, nou ni kanmarad a lé zenpo la, nou ni kanmarad a la DEAL, nou ni kanmarad a la DAF, nou ni kanmarad ki prézan, en, ka défilé avè nou. Donk, nou sé on sendika entèpwofésyonèl. Donk, nou prézan adan tout sèktè, tout sèktè ki pé ègzisté, le BTP. Lé koté nou pa prézan, sé adan sik, kann, wonm. Sé la sèlman nou pa prézan. Dayè, ni dé sendika sèlman prézan. Poukwa zòt pa la ? Mé paskè nou pa ni adéran é an plis, lésé yo fonksyoné. Lésé yo fonksyoné. Sé kon pa ègzanp, dan la banane, nou ni Jean-Marie a la banane, ében, nou pa kay la, paskè nou ka èstimé sé biten a Jean-Marie, nou pa kay la. En, nou ja jis rankontré dé patwon ki ka di nou, a wè, nou ka voyé envitasyon ba zòt, zòt pa vin, zòt ka lésé Jean-Marie tousèl, nou ka di, mé sé biten a Jean-Marie, nou ka lésé Jean-Marie biten a'y, vwala. Vwala. Mé sinon, mwen ka di kè sé on bèl jouné, gadé drapo FO ka floté la, en, sa ka pwouvé kè nou, jòdi-la, nou o top. Nou prézan é tout moun, é sa an ka mandé, sé kè sa diré. Sé kè sa diré paskè nou pé jen ni ayen an atandan si lé pouvwa piblik, lé politik, tousa. Non, an mèd. Alò, sèl la lit péyi. Alò, kè sa diré, ben, nou, nou ka sonjé, nou té ka vwè'w déja ka diré, paskè dépi an 2009, ou té ja ka lité avè LKP, nou té ka vwè'w asi télé. Donk, ou ka diré toubònman, dépi konbyen tan apéprè ou dan lalit? Mwen andan lalit dépi lézanné 93, an sé on militan. Mé an vin sékrétè jénéral an 2003. Donk, dépi 2003, jòdi-la ka fè 20 an. Ni 20 an an sékrétè jénéral, mé sa pé diré 20 an ankò, en, rasiré'w. Alò, ou oblijé fè mwen rèbondi asi an kèsyon, paskè nou vwè dènyèman prézidan Ary Chalus, i ay si lé médya, an télé, é i di konsa kè i pa konprann kijan lé sendika ka fè 2, 3, 4 manda yo, 5 an, 10 an, é kè li, dépi i ka fè on manda, dé manda, twazyèm manda-la menm, yo ja koumansé ka di ka fè two lontan i la. Alò, pétèt osi sé pou bann moun kon vou kè i té ka voyé sa osi. Pétèt kè sé pou mwen i té ka voyé sa. Mé la diférans, sé kè misyé Ary Chalus é mwen, nou pa ni menm salè-la, en. Nou pa ni menm salè-la. Mwen ni on ti salè a travay, an ka travay toujou. É li é mwen, sé pa parèy, en. Sé on boug té ka gannyé omwen 5000 éwo pa mwa. É donk, non, non. D'après les chiffres, il y a 62 000 euros par an. Alò, 62 000 éwo a an, sé plis ki 100 000 éwo pa mwa. Donk, misyé bèl, en. Misyé pa ni sousi an ka rankontré. É donk, misyé, kòm sé voté moun ka voté ba moun, é sé tout lapopilasyon ki ka voté, mwen, moun ki ka voté ban mwen, sé moun ki adéran a FO. Mé li, ki moun ki adéran pati-a, é ki moun ki pa adéran, sé lansanm dè lapopilasyon ki ka voté. É si yo pa enmé gè-la ankò, yo ké di yo pa voté ba'y ankò, sé tou, sé tou. Mé mwen, chak fwa an ay on élèksyon, kanmarad an mwen ka konfimé mwen adan fonksyon mwen, ka di mwen, kanmarad Max, rèsté la toujou, paskè nou ka èstimé kè ou ka fè travay-la byen é kontinyé fè'y. Vwala. Alò, dè ou ka palé nou dè sa, sa ka fè'w sonjé, éfèktivman, ka souri, ka sonjé, hello! Kanmarad, sé kanmarad-la, kanmarad Déa Lesaint, o fon la, lézanmi, Déa Lesaint, fòs pou li. Alò, dè ou ka palé nou, éfèktivman, dè fonksyon é dè nonb dè moun ka voté pou on éli, é défwa ki pa réprézantatif dè la popilasyon. Nou tann, éfèktivman, dan lé zenfo é lé vidéo ka sikilé sou lé rézo, atravè menm Mòn Alo, éfèktivman, kè yo voyé an dalo, yo voyé andidan glo, éfèktivman, a Vyébou, Mòn Alo. Donk, i di sé lajénès, i di konsa sé jenn-la, aparaman, té énèvé, tousa. Ki jan, ki vizyon ou asi sa, asi on mè défwa ki ka éli avè 20, 25 pousan dè popilasyon ki ka voté pou li, é pou, éfèktivman, pétèt 75 pousan la pa dakò? Wi, y a sa osi. Mé an plis, kan ou ni an mèwdé sé ti boug-la mizik a yo, fouté sé ti boug-la lapé, mizik a yo. Vwala, pa ay chaché, ba, poukwa di yo énèvé? Yo énèvé poukwa? Pétèt paskè vou, o dépa, ou énèvé yo. Fouté sé ti boug-la lapé, fini avè sa. Paskè fo sé mésyé pa konprann ni dé koté, fo pa ay chaché bab non pli. Mé mwen, an pé ké otorizé mwen, paskè an rèsponsab sendikal, dè ay di dé kanmarad ki ka palé on koté ou ki ka fè on bòdé, on fèt on koté, ay di yo on mèd, pa di yo on mèd, kanmarad. Ou sé on gran nonm. Ou té on timoun, si sé timoun an matènèl, timoun an sizyèm, timoun, ou pé ba yo on konsèy, ba yo on lidé. Mé granmoun, mé non, débwouyé'w. Byen mèsi. Byen mèsi, misyé Évariste. Donk, lézanmi, nou té avè misyé Max Évariste, ki sékrétè jénéral a Force Ouvrière, kè nou ka kriyé misyé Bayo, Bayo, paskè éfèktivman, dépi lé kanmarad ka monté, éfèktivman, pou yo palé adan lé miting, i ka di Bayo, pou éfèktivman, pou di yo tout vérité ki ka fèt an Gwadloup. Nou avèk